Shalom ras mejuah-juah man kerina Moria GBKP kekelengen kami. Selamat jumpa kembali i bas channel YouTube kami enda. Gelah radu ras ka kal kita kerina erlajar seninaku, gelah i bas ngaloken ras ndalanken Kata Dibata e, tambah semangatta, tambah gegehta, tambah keriahenta, i bas kita ngaloken si renungken ras si dalanken i tengah-tengah perdalanen kegeluhenta i adep-adepen Tuhan. Senina Moriaku kekelengen kami kerina. I bas keleng ate Dibata, lias ate Dibata, sebagai sumber kekuatan guna banci sialoken kata enda, kembali kita meminta pertolongan kepada Tuhan di dalam doa kita bersatu. Ikataken kami bujur Tuhan, penampatNdu si mbelin si ngajari kami. Paksa enda ersikap enda kami i bas kami ngaloken ras nehken kataNdu. Babai kami salu kebenaren kataNdu Tuhan. Bereken kepentaren si rehna i bas Kam nari si ngerajai kerina pusuh ras kegeluhen kami. I bas Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Moriata i bas minggu enda, mari sioge erpalasken kitab Kejadin 37 ayat 5 seh ku bas ayat 11. Ogeken kami man banta kerina. I bas sada berngi ernipi Jusup, janah kenca iturikenna nipina e man senina-seninana, ernembehna atena ngenehen Jusup. Bagenda nina Jusup, "Begikenlah nipingku. Kita kerina sangana i juma ngerakuti gandum, jenari gandumku si enggo kurakuti e keke, tedis ia. Kerina berkisen gandumndu ngkeleweti berkisen gandumku, kenca bage mungkuk ia kerina man berkisen gandumku e. Ntah akapndu kam raja janah kam si ngkuasai kami?" nina senina-seninana nungkun. E maka ernembehna atena erkiteken kerina nipina ras kasa kai si iturikenna kerna si e. Kenca bage ernipi ka Jusup, nina man senina-seninana, "Ernipi denga ka aku, kuidah matawari, bulan ras 11 bintang mungkuk man bangku." Man bapana pe iturikenna ka nipina e. E maka ipandang bapana ia, "Nipi kai kin e? Akapndu kin maka nandendu, senina-seninandu ras aku reh mungkuk man bandu?" Cian ate senina-seninana kerina man Jusup, tapi bapana rukur kerna si e kerina. Enda me Kata Dibata si iogeken kami sebagai palas perenungen i bas kita ngikuti PA Moriata i bas minggu enda. Cian ate mpeturah nembeh ate. Shalom ras mejuah-juah Moria kekelengen kami kerina. Salam semangat nande Moriaku. I bas keleng ate Dibata si tetap ngaloken kegeluhenta, ngarak-ngarak kita, negu-negu kita, ngajari kita. Erbahanca dat kita kemalemen ate, i bas kita ngaloken ras ndalanken kebenaren Kata Dibata. E maka i bas kita ndalani kegeluhen enda, ku ja pe kita lawes lit nge kalak percian. La hanya lingkungan skopta sebagai kalak Karo, tapi yang namanya manusia itu lit nge lalap si jumpai kalak percian, ntah pe cian atena. Kai penyebabna kalak rate cian man banta? Banyak hal. Banci erkiteken kesuksesenta, barangta lit, tambah barangta, reh belangna jumanta, anakta sukses, ekonominta semakin baik, lit nge lalap si jumpai kalak si rate cian man banta. Tapi kekelengen kami, amin bage gia, kita selaku Moria GBKP ipersingeti i bas kita ngikuti PA Morianta enda. Ternyata biak kalak ercian e ndauh harusna bas kita nari. Lanai lit kita anceng cian cikurak, itu bukan level kita lagi. Tapi level kegeluhenta selaku kalak si erkiniteken, apalagi Moria GBKP, kita bangga melihat kesuksesan orang lain. Kita bahagia dan senang melihat keberadaan orang lain semakin baik. Labo enda kita merasa terganggu ketika orang lain sukses, me bage, lanai bage. Susah melihat orang senang, lanai bage kita nggeluh. Tapi senang melihat orang senang. Sangat bahagia melihat orang bahagia. Sangat terberkati hidup kita melihat orang diberkati oleh Tuhan. Sampai kepada titik si bage rupana me perayakenta nggeluh erkiniteken man Tuhan. Tapi amin bage gia, kita banci belajar dari segi kegeluhenta manusia. Kai penyebabna enda turah cian ate ras nembeh ate? Secara bahan Alkitab si itawarken man banta, erpalasken kitab Kejadin pasal 37, ayat 5 seh ku bas ayat 11. Kita akan melihat sejarah dalam Alkitabiah sendiri mengangkatken lit perukuren cian ate, cemburu, nembeh ate. Enda me si itawarken tah pe iangkatken erpalasken perikopta. Keluarga Jakup. Tentuna keluarga Jakup memiliki anak si kin enda pelain-lain kemampunna. Salah sada anakna e me ka si tergelar Jusup memiliki kelebihan dan kemampuan ibandingken ras senina-seninana si deban. Kai kelebihen ras kemampunna? Salah sada lebe, ia beluh kal muat ukur orang tuana Jakup. Si peduaken, ia beluh memiliki talenta untuk menafsirkan mimpi. E makana Jusup enda memiliki karakter yang baik di tengah-tengah keluargana, e me kap keluarga Jakup. Jadi, erkite-kiteken beluhna Jusup enda muat ukur orang tuana, e maka teridah kal jadin ate Jakup man Jusup dibandingken dengan senina-seninana. Adi soal keleng-keleng atena kerina anakna e, tapi jadi atena enda teridah kal arah perbahanenna ku bas Jusup. E pe si tuhuna mpeturah kecemburuan, cian ate senina-senina Jusup si deban arah perlakun orang tuana Jakup nandangi agina Jusup enda. Erkite-kiteken si e i bas ukur seninana kerina enggo tertanam nembeh atena. Enggo lit bibit-bibit nembeh ate erpalasken cian ndai nge lebe kerina e. E maka ternyata masalah itu tidak bisa diselesaikan dan berlarut, berlarut, berlarut seiring dengan berjalannya waktu. Ernipi ka enda Jusup si turikenna man senina-seninana. Nipina enda tentulah hanya sekali dua kali, tapi nipi si iturikenna enda bahkan senina-seninana menganggap bahwa Jusup adalah kalak si petkel ernipi-nipi. Ketika utarakenna nipina ndai man senina-seninana, tentu i jenda kai si itafsirken senina-seninana nipina ndai kerina e terjadi memang e. Baik i bas ngerakuti gandum, i ja gandum senina-seninana kerinana i sekelewetna ndai tungkup man bana. Selanjutna la ka terjeng e ngenca, kai si ikataken Jusup tentang nipina i jenda, enda kerina mengarah bahwa Jusup enda adalah orang pilihen, si kin tetap ia menjadi pimpinan man senina-seninana, termasuk keluarga bapana Jakup. E enggo teridah arah ulih nipi e. Jadi erkiteken enda, dalam dunia nyata pe enggo nembeh ate senina-senina Jusup man bana. Bas nipi enda ndai pe, arti nipi si itafsirken senina-seninana ndai pe enggo nembeh ka reh nembehna atena man Jusup. Dunia nyata dan dunia mimpi erbahanca tambah-tambah ate cian ras nembeh ate seninana man Jusup. Jadi enda kerina pemacu konflik daripada di tengah keluarga e, anak-anak Jakup. Jusup memiliki talenta yang Tuhan berikan kepadanya. I bas talenta si lit i bas Jusup enda, ternyata senina-seninana enggo menanamkan kebencian dan iri di dalam dirinya terhadap saudaranya sendiri. Bujur denga kin kap ndai adina cian ateta seninanta, me labo min bage. Kegeluhenta ternyata i adep-adepen Tuhan. Kai si menjadi bahan peamorianta enda? Cerminan si la perlu iikutken. Tapi cerminan yang ditawarkan oleh bahan PA-ta enda, gelah e jadi persinget man banta kita si tek man Dibata, lanai bage perlagu langkahta, Termasuk cara pandangta nandangi senina turangta, nandangi temanta Moria, nandangi keluarga besarta, harus memiliki paradigma yang baru, konsep berpikir si baru. Lanai bo banci bagi si gelgel lalap. Tapi i jenda membangun satu karakter si mbaru, si enggo ipelimbarui Dibata kegeluhenta kerina. Bagem ulih kalak si nggeluh ras Dibata e. Jadi kekelengen kami, adi sipepayo perbedaan Jusup ras jabuna, mpeturah cian ate, ras ulihna nembeh atena nandangi Jusup. Enda pelajaran penting kal man banta. Kita kerina pe lit nge kelebihen-kelebihenta. La palah lebe bas jabu, bas senina Morianta e, lingkungan Moria GBKP, i ja pe kita tading. Berbeda nge kengasupen karunia-karunia rohani yang Tuhan berikan kepada kita. Adi temanta beluh bage kita lang, ula ka ateta cian. Sehebat-hebatnya orang, mungkin di kita apa yang kita miliki orang lain tidak bisa miliki. Semua Tuhan titipkan kemampuan kita untuk melakukan satu hal yang baik. Tapi adi cian ateta, nembeh ateta, si lit bas kita pe lo terdalinken kita. E maka hati-hati kita, Matius pasal 25. Ketika kita tidak bertanggung jawab memaknai, memakai talenta karunia e, si lit bas kita e pe buat Tuhan nge. Uga ninta banci ertanggung jawab, adi lalap kita fokus ngenen kegeluhen kalak, kita tidak pernah mensyukuri dan menggali apa yang kita miliki dalam potensi dirita. Jadi adina kita menghargai dirita sendiri, sipakeken kengasupenta guna si asah dan tetap sikembangken, la banci lang kengasupenku, kengasupenndu, kengasupen temanta, berbeda-beda semuanya, kita pakai dengan penuh syukur dan bertanggung jawab untuk hal yang baik kita pakai. Enda situhuna sura-sura Dibata. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta enda, ngasup erteman ras kalak si la seri ras kita, e targetta nggeluh. Uga mungkin kita banci berdampingan dan hidup berteman dengan orang yang berbeda dengan kita. Di dalam perbedaan itu kita menemukan kehebatan Tuhan. Di dalam perbedaan itu suatu saat kita butuh apa yang bisa Dia lakukan untuk kita pakai. Bage pe sebalikna, kai si lit bas kita e banci ka iperlukenna kari. Kegeluhen enda lit nge enda berputarna, lit siklus kehidupan. Labo kita banci nggeluh sisada. Uga nembehna pe atendu nandangi temanndu, lit pagi saatna kam perlu ia. Bage pe ia ku kita. Jadi adina lalap nge kita saling memerlukan, kenapa kita tidak bangun kehidupan yang sehat? Kegeluhen si mehuli, kegeluhen si ratur, kegeluhen si dame, kegeluhen si erbanca meriah ukurta ras malem ateta. Enda me si perlu ibangun kita i bas kita ngikuti PA Moria enda sebagai persinget man banta senina Moria, gelah Moria GBKP ke mana pun dan apa pun yang terjadi dalam hidupnya, dia bisa menjadi pembawa damai dan berkat itu menjadi miliknya dan milik orang lain sebagai bentuk syukurta man Dibata i bas pemerena si enggo sialoken kita. E maka i bas kita ngikuti PA Moria enda lit dua, lit telu sebagai challenge ntah pe tantangan. Nomor sada ogeken kami. Turiken kelebihenndu si sedekah enda la nterem kalak metehsa. Ya, adi la nterem kalak metehsa berarti la nge pernah sipakeken. Si paling parah senina Moria kita pe la sieteh kai kelebihenta, erkiteken la pernah sipakeken. Jadi adina rusur sipakeken kalak si nterem pe tehna nge. Adina langa ka rusur sipakeken kita sendiri cuma yang tahu. Tapi itu penting kita tunjukkan sebagai bentuk kita ngataken bujur man Dibata, berekenna man banta kapasitas hidup kita lebih baik dari kelebihen si banci silakoken. Tuduhken Moria. Ula sinik-sinik saja, ula mela. Ula mbiar kataken kalak bage nang nina, labo man kebiarenken. Adi kelebihenndu e si banci cidahkenndu, contohna nina, ya, beluh kam erban kuning, beluh kam erban tambar, tambar-tambar tradisional misalna. Enda banci saja cidahkenndu, si erbanca ia adina lit kam apai si mesui tiwenndu, enda ban minakna, e ban tambarna, bereken kuning ataupun parang, kan banyak gitu loh. Ya, itu kelebihan yang mungkin orang lain tidak tahu karena kita tidak pernah melakukannya, tapi boleh dicoba ya. E maka nomor dua, turiken ras akuken kelebihen temanndu si ikagumindu sedekah enda. Pasti lit. Kalau kita memandang orang dengan sisi positif, pasti kita melihat sisi positif dalam dirinya. Tapi nina mbeh ateta man seninata e, si mehuli bas ia pe, lo teridah bas kita. Kekurangenna lalap siidah, kelebihenna bene erkiteken belinna tuntutenta ras pengenenta kerna kekurangen si ilakokenna. E maka ula bage gelah siidah, saling menghargai kita, saling menguatkan, saling mensupport, saling mendukung, gelah kelebihen-kelebihen bas dirita sikembangken sebagai wujud daripada kita tetap ngataken bujur i bas pemere Dibata si ialoken kita. Nomor tiga, posting fotondu ras kalak si sedekah enda la teralokenndu kelebihenna. Ia, penungkunen nomor telu enda adi ilakoken banci pejoreken, banci ka nge ributna. Sebab engkai maka bage, adi hanya sekedar posting saja la kita lit rekonsiliasi dengan dia dan pengakuan kita, ia mungkin saja postingndu kari bage, reh nembehna atena kita. Tapi untuk yang baik kita lakukan kepada orang lain, ula mela kita rekonsiliasi, minta maaf, pengakuan. Jadi enda kerinana gelah memuluskan hubungan kita, relasi kita, relasi kita ras temanta manusia semakin baik bage ia. Jadi adi enggo meriah ras-ras, adi si posting foto kalak me labo salah. Tapi dina kita pe nembeh ateta, rugi kang siakap motosa, bage kap megati. Tapi di meriah kita ras ise pe, i meriah kin siakap motosa, bage kira-kira. Jadi em ia Moria kerina, mari kita saling memperlengkapi bahan PA Moriata minggu enda, gelah sama-sama diperkaya kita memahami, memaknai, dan melakukan firman Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur Tuhan, keleng atendu nemani kami, pengajarenndu jadi reh tambahna semangat pengangkan kami kerna katandu. Sampatindu ka kami tole gelah enda banci lakoken kami. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin.